Тӑван чӗлхемӗр – пирӗн истори, пирӗн еткерлӗх, пирӗн пуласлӑхӑн малашлӑхӗ. Чи иксӗлми чӗлхе пуянлӑхне вара чӑваш литературин еткерӗнче куратпӑр. Ҫак пуянлӑх никӗсне хывакансенчен пӗри чӑваш халӑх поэчӗ Митта Ваҫлейӗ. Кӑҫал чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ ҫуралнӑранпа 115 ҫул, унӑн ячӗпе преми никӗсленӗренпе вара 40 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫавра ҫулсене халалласа тӑван тӑрӑхра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Янрать Митта ҫулсерен янравлӑрах. Унӑн премийӗ, халалӗ, вӑл та пултӑр халӑхпа. Ку сӑвӑ йӗркисене Геннадий Айхи чӑваш халӑх поэчӗ Митта Ваҫлейӗн премине тивӗҫнӗ хыҫҫӑн ҫырнӑ. Ӑна Аслӑ Арапуҫри шкул ачисем вуларӗҫ. Ялти пӗлӳ ҫурчӗ шӑпах Митта Ваҫлейӗн ячӗпе хисепленсе тӑрать. Ҫӑварни ҫавра, ҫатми пек тикӗс, айлӑма вырнаҫнӑ Арапуҫ. Сӑнасассӑн, кайӑк йӗрипе эс, сан ҫинчен кайма пӗлмерӗ куҫ. Аслӑ Арапуҫӗнчех Геннадий Айхи хӑй пурӑннӑ чухне Митта поэзийӗн Акатуйӗ тӗнче шайӗнче фестиваль пуҫарса яма ӗмӗтленетчӗ. Ку проект хальлӗхе пурнӑҫланайман-ха. Ҫапах та Айхи тӑрӑшнипех Митта Ваҫлейӗн тӑван ялӗнчи вил тӑприйӗ чӑваш халӑхӗшӗн кӑна мар сӑваплӑ вырӑн пулса тӑчӗ. Митта Ваҫлейӗ Саха Республикинче те хисепре. Кун пирки Якутинчен килнӗ Нуралжия Тагы та пӗлтерчӗ. Я как родственница человека, которого когда-то некогда спас Василий Митте, когда они оказались репрессированные, да, вот находились в местах заключения, да, вот он спас одного репрессированного саха, который стал впоследствии заслуженным учителем Советского Союза. Митта Ваҫлейӗ ҫӑлнӑ ҫын шкул никӗсленӗ. Ӑна пӗтерекенсем чылайӑшӗ профессорсем. Вырӑс хайлавӗсене куҫарассипе те хастар пулнӑ ентешӗмӗр. Пушкин произведенине куҫарнӑ Борис Годунов. Ӑна нумай ҫын калаҫҫӗ, вуланӑ тесе, чӑвашлах вуланӑ тесе калаҫҫӗ. Чӑн-чӑнах ӑслӑ питӗ ҫын пулнӑ. Мӗншӗн тесе вӑл вӑхӑтра никам та вырӑсларан чӑвашла ун пек куҫарма питех пултарайман-ха. Митта премипе пултарулӑха ӗмӗр парӑнса пурӑннишӗн, асаплӑ шыравшӑн чыслаҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ те пӗрре – чӑвашлӑха упраса хӑварасси. Митта Ваҫлейӗ вӑл пирӗн чӑвашлӑх управҫи, чӑвашлӑх сыхлавҫи. Сире пӑхсан Митта Ваҫлейӗн паянхи тӑхӑмӗсене пӑхсан шанчӑк пур, чӑваш чӗлхи, чӑваш халӑхӗ малашне те ырӑ-сывӑ упранса аталанасса. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.